setelah banyak kali jatuh itu, kita masih lagi kita percaya. Di sini adalah belief tu paling penting sekali. Kerana apa? Dulu saya sebagai seorang guru jadi terlalu terlalu ingin untuk sukses, terlalu ingin untuk berjaya, terlalu ingin untuk memegang kalau mobil yang ada lambang 3 itu, ya, rumah dan sebagainya. Saya sangat kepingin. Sebab saya percaya kalau saya masih lagi berada di dalam bidang perguruan itu, saya rasa kalau 3 kali mati pun belum dapat rasai lah. Ya, belum. 3 kali mati hidup balik, 3 kali mati hidup balik pun belum. Sebab, okey. So, di sini saya believe, ya, percaya. Sebab saya memang apabila saya menceburi dalam dunia perniagaan networking ini, tuan-tuan, saya melihat ini sebagai satu career dan saya melihat di dalam dunia networking ini kita melihat yang paling berjaya. Yang paling berjaya itu. Sebab semua orang apabila berada dalam bidang networking ini, terutama Voltec ini, kita melihat orang yang paling berjaya itu bagaimana. Kehidupannya bagaimana. Kalau dulu saya melihat orang yang berjaya di dalam bidang networking ini, ya, memang sangat berjaya dengan mobil mewahnya, dengan rumah mewahnya, dengan kehidupannya, dengan financial dia sudah tidak ada masalah. Dari segi kewangan dan juga ataupun financial itu sudah tidak ada masalah. Jadi saya mengambil keputusan, ya, ibu-ibu, bapa-bapa, untuk terus berada di dalam dunia networking. Sebab saya mau menjadi orang yang paling berjaya seperti mana yang saya lihat dan saya tengok. Orang yang paling berjaya di dalam career networking ini. Jadi percaya diri, tuan-tuan. Percaya diri dan kita percaya untuk berjaya bukan satu benda yang mudah dan juga dia bukan satu benda yang susah. Susah tu adalah sebab apa? Susah itu hanya kerana kita kurang ilmu, kurang knowledge, kurang pengalaman. Ataupun kurang tindakan. Paling tepat kita kurang tindakan. Tindakan itu. Ya. Okey, jadi apabila kita percaya, dunia networking ataupun dalam Volten ini, net commerce, ya, kalau dulu pengalaman saya sebelum Volten lah. Jadi, memang saya percaya dan saya sangat ingin untuk berjaya. Maka saya pun terjun dan terus saya letak jawatan sebagai seorang guru sebab saya melihat paling berjaya dalam networking ini memang berubah dari segi kehidupan. Okey. Macam biasa, oleh kerana kita melakukannya tanpa ilmu, kita jatuh ada disebabkan oleh perusahaan dan juga ada disebabkan oleh diri sendiri dan berbagai-bagai sebab lah. Sebab kalau kita tidak berjaya itu, memang ada sebab. Kalau kita berjaya itu, ada cara. Baik. So, saya terus pergi kepada Volten. Volten juga apabila saya dapat Volten ini bukan satu benda yang mudah juga untuk saya lakukan. Tapi oleh kerana kita percaya, mahukan satu-satu kejayaan, ya, mahukan satu kejayaan, maka saya tidak peduli, Pak. Ibu-ibu bapa, saya tidak peduli apa akan terjadi. Pengorbanan sudah tentu mesti ada. Dari segi kewangan, dari segi masa, dari segi keluarga kita, pengorbanan itu. Tapi kita percaya, dia dalam bidang net commerce Volten ini ataupun networking ini, tuan-tuan, ibu bapa, dia multiply power. Dia multiply power. So, kita kena, pertama sekali kita kena percaya, yang kedua kita kena faham. Kita kena faham. Volten, kenapa kita harus menyertai Volten atau buat Volten ini? Ya, okey. Pertama sekali kita lihat dunia Volten ini, tuan-tuan, kita tidak perlu melakukan 10 perkara. Kalau Volten telah melakukan 10 perkara, maksud dia Volten telah siap menyediakan segala prasarana untuk kita berbisnes. Jadi perkataan pertama di sini adalah bisnes. Bapa-bapa, ibu-ibu kena ingat, perkataan pertama saya sebut di sini adalah bisnes, perniagaan. Perniagaan. Jadi untuk kita melakukan sesuatu perniagaan, ya, melakukan satu perniagaan, kalau yang lain bukan pada Volten atau kalau kita maukan apa itu, ya, mau mewujudkan satu produk. Jadi kita memang kena siapkan A sampai Z ataupun 1 sampai 10. Maksudnya penciptaan produk itu, labelingnya, perusahaannya bagaimana, kantornya bagaimana, karyawan-karyawan yang bekerja itu bagaimana. Jadi, banyak sekali. Jadi di sini, dalam net commerce Volten ini, sudah siap, bapak-bapak, ibu-ibu. Sudah siap.
Maksudnya Bolten telah menyediakan pasarana, kalau dalam ringgit dia telah menyediakan hampir semua pasarana itu hampir 20 juta ringgit. 20 juta. Sangat besar ya. Bolten ini sangat besar. Jadi Pak Ismail ataupun grup CEO kita sudah menyiapkan dengan program, dengan sistem, dengan produk, dengan lesen ataupun surat izin dan sebagainya itu memerlukan kos. Memerlukan kos apa-apa. Kita hanya berfikir macam mana ambil satu perkara saja, iaitu marketing. Marketing, tuan. Marketing. Macam mana kita nak marketkan produk yang begini hebat, produk yang begini, produk yang memang orang suka. Contohnya VKF kita, produk yang begitu hebat, biarpun kita ada semua, kalau di Malaysia ini ada V-Series, kalau di Indonesia ada 3 produk. Semua itu produk hebat-hebat yang telah disiapkan oleh Bolten. So, perkara mengenai produk, kita tidak perlu fikir untuk menciptanya. Tidak perlu fikir lagi. Tidak mengeluarkan kos untuk menyediakan produk itu. Ini kefahaman ya, ibu-ibu bapa ya. Kefahaman tentang bisnis itu. Saya bercakap pada malam ini, kita adalah bisnis. Bukan sekadar mau coba-coba, bukan untuk orang sakit, bukan untuk orang apa. Anda adalah seorang pembisnis ataupun peniaga. Kalau di Malaysia ada sebuah peniaga, Anda adalah seorang usahawan. Seorang usahawan. Jadi apabila kita sebut tentang bisnis, kita di Bolten, kita hanya melakukan marketing. So dalam bisnes, ini saya selalu buat training lah. Ini saya sekadar berkongsi dengan masa yang agak singkat bagi saya. Dalam bisnes dia ada satu perkataan volume. Jadi kalau otak kita, bapa-bapa, ibu-ibu, otak bisnes kita mesti memikirkan bagaimana kita nak volumekan produk ini. Kalau di Indonesia sama, VR4 jahe hitam. Kita ada VKF dan juga kita ada vitamin. Bagaimana kita nak volumekan produk ini? Pertama sekali kalau kita nak volumekan produk, pertama knowledge tentang produk kita kena tahulah pertama sekali. Maka contoh, kalau anda nak berjaya besar di dalam Bolten ini, kita mesti memikirkan. Saya ambil yang paling berjaya di dalam Bolten ini adalah Pak Murti lah, yang paling berjaya. Berapa banyak, berapa set produk yang harus terjual dalam tempoh 1 bulan. Itu yang kita fikir. Itu yang harus kita berfikir. Itu yang bukan harus, itu yang wajib dan mesti kita berfikir. Berapa volume produk yang harus kita. Kenapa kita sebut di sini tentang volume? Kerana mau sukses ya. Terima kasih Pak Badan. Mau sukses, kita kena memikirkan berapa volume produk, berapa set produk mesti terjual. Kalau kita lihat ya, orang yang paling berjaya dalam Bolten ini Pak Murti, dia sekurang-kurangnya 2,000 set satu hari. 2,000 set satu hari terjual. Makanya di sini kita berfikir, wah, kalau 2,000 set, mana bisa aku harus marketingkan produk ini sebanyak 2,000 set satu hari. Tidak akan ada orang bisa melakukan itu. Makanya Bolten telah menyediakan sistem agent itu. Kalau kita ada produk kita sendiri, contoh jamu ke atau apa-apa kosmetik ke, untuk volumekan produk, kita mesti menggunakan agent-agent ataupun wakil menjual produk kita itu. Maka di sini bapa-bapa, ibu-ibu kena berfikir yang itu. Maka siapakah agent-agent itu? Tapi yang paling best di Bolten ini, bapa-bapa, ibu-ibu, kalau kita lihat, kalau kita perusahaan kita sendiri, komisionnya kita yang bayar. Nampak tak ibu-ibu? Kalau perusahaan kita sendiri, contohnya kita menyediakan satu produk kosmetik, untuk kita cari agent, komisionnya kita yang bayar. Tetapi di Bolten, kita hanya mencari agent untuk volumekan produk dan komisionnya siapa yang bayar? Bolten yang bayar. Wah, gampang sekali sebenarnya Bu. Kalau bapa-bapa ibu ya, kalau kita memahami. Tapi kalau kita tidak memahami, ya hanya gitu-gitu aja lah. Ya, jumpa orang cerita, you sakit apa ini, itu di peringkat permulaan. Jadi yang paling penting pemikiran. Baik. Di mana saya tadi? Okey, volume. Jadi agent.
Sebab kebanyakan orang bertanya, kenapa saya malas nak cari orang? Saya macam mana yang mau cari orang itu, cari orang. Dulu pun cari orang. Dia bukan cari orang, kita mencari ejen. Maksudnya kalau bapa-bapa, ibu-ibu ketemu dengan perkataan, wah saya kalau cari-cari orang ini saya tidak mau. Maksudnya orang itu dia bukan otak bisnes. Dia bukan otak bisnes. Jadi tugas bapa-bapa, ibu-ibu harus menjedarkan dia. Ya, kalau kita mau berbisnes dan berjaya besar, ya, bisnes di dalam hotel dan berjaya besar, maksudnya kita mesti melantik ejen. Okey, kita berbalik kepada 2,000 set satu hari. Maka kalau 2,000 set satu hari ini, berapa ejen yang kita harus cari di rangkaian kita? Sekurang-kurangnya, paling bagus 1,000 orang. Kalau 1,000 orang hanya menjual 2 set sahaja satu hari, maka terjadilah volume itu 2,000 set. Persoalannya di sini, sanggupkah kita buat referral atau mencari ejen sebanyak 1,000? Juga akan capek, akan berat. Maka Bolten telah menyediakan sistem kita, hanya kita membina 4 jaringan sahaja. Bermula dengan 4 orang sahaja yang ada kepala ataupun dalam pemikirannya bisnes. Ingat, saya ulang yang ini. Bisnes. Mana mungkin kita mau memasarkan produk, mau marketing produk, ya, mana mungkin kita nak buat 2,000 set ataupun 1,000 set satu hari, mana mungkin kita hanya bersorangan. Okey, jadi di sini bapa-bapa, ibu-ibu ya, kenapa kesilapan kita berlaku? Itu tadi tentang pemikiran kita. Pertama, ini ibu-ibu bapa harap tulis yang ini ya. Anda kena berfikir, bapa-bapa, ibu-ibu, anda kena berfikir apa yang perlu anda fikir. Siang malam anda kena berfikir, kita harus berfikir bagaimana nak volumekan produk. Itu saja bapa-bapa, ibu. Kalau itu yang anda fikirkan, maka tidak akan ada keluar berbagai-bagai alasan di dalam kepala kita. Takkan ada bapa-bapa, ibu. Ya, takkan ada alasan, oh ini susah, dia tidak akan ada. Sebab jiwa kita itu telah jiwa seorang bisnes, jiwa seorang pejuang, ya, pejuang untuk berjaya, untuk sukses di dalam Bolten ini. Kenapa? Kerana di dalam Bolten ini, dari segi plan pemasaran dia memang bisa dicapai. Sebab ramai sudah orang yang menikmati kesuksesan itu. Sukses itu sudah ramai yang menikmati di dalam Bolten ini. Okey. So, macam saya kata tadi, berbalik kepada kefahaman kita. Okey. Di mana kesilapan kita? Ini kesilapan kita ni termasuk saya lah. Ya, termasuk saya. Kesilapan itu bagus sebenarnya. Kesalahan itu bagus. Tapi jangan macam Pak Balan kata, melakukan kesalahan itu bisa aja. Melakukan kesalahan itu boleh. Tetapi jangan 2 kali. Apa maksud saya, Bapak-Bapak Ibu? Jangan 2 kali kita melakukan kesalahan. Jika kita buat referral, bercerita kepada seseorang, wah, tidak ada respon, maka cerita kita itu jangan diulangi kepada orang yang kedua. Maksudnya ada kesilapan di situ. Ada kesilapan yang kita cerita. Jadi poin dia yang sebenarnya, tuan-tuan, ya ibu-ibu, bapa, yang sebenarnya adalah di mana? 2 perkara saja. Pertama, kita menceritakan benda ataupun perkara yang betul kepada orang yang salah. Kebanyakan kita melakukan itu. Termasuk saya. Dulu dan sekarang pun kadang-kadang kita tengok juga, berlaku juga. Bercerita perkara yang betul kepada orang yang salah. Itu satu. Kalau nak tulis itu, tulis. Hal. Okey, terima kasih Pak Balan. Pak Balan dari jurubahasa saya. Menceritakan hal yang betul tetapi kepada orang yang salah. Maksudnya bagaimana? Di sini ya, Pak Edi ya. Maksudnya kita menjual Mercedes tapi menjual kepada tukang kebun, contoh. Ataupun kalau Indonesia dipanggil apa ya? Kepada pemandu taksi, supir apa? Betul Pak Edi ya? Dia berminat tak Mercedes itu? Kereta Mercedes itu, dia minat. Dia tetap berminat. Wow, saya minatlah kereta Mercedes ini. Oh, boleh test drive, kita pergi test.
okey, duduk di dalam, bergambar, ambil foto lagi dengan mesin. Tapi dia beli enggak? Dia tidak akan beli. Kenapa? Kemampuan dia untuk membeli Mercedes itu tidak ada. Ini bermaksud kita menceritakan hal yang betul tetapi kepada orang yang salah. Begitu juga kita bercerita Voltaire. Wah, saya minat berniaga. Wah, saya mau jadi macam itu. Saya mau jadi macam top 10 Malaysia, top 10 Indonesia. Saya mau wang yang banyak. Tetapi apabila kita kata satu set saja untuk kita suruh dia ambil atau konsumsi satu set, enggak ada uang. Banyak kita berjumpa. Kadang-kadang kita mau menolong, tapi menolong kepada orang yang salah, tuan-tuan. Bapa-bapa, ibu-ibu, kita menolong kepada orang salah. Sebab kita bercerita tentang bisnes. Kita bukan bercerita tentang orang sakit. Kita bukan bercerita tentang orang yang sudah nazak, sudah baca Yasin. Bukan. Kita bercerita bisnes itu. Nampak? Maksudnya kita bercerita kepada orang hal yang betul kepada orang yang salah. Kalau tak faham, saya ulang sekali lagi. Contoh dia, kita menjual kereta Mercedes kepada tukang kebun. Pak Malan, tukang kebun dipanggil apa? Pekebun. Ataupun penoreh getah. Orang-orang biasa-biasa, dia berminat, dia suka, tetapi dia tidak ada berkemampuan. Nampak? Okey. Yang kedua, apa yang kita lakukan? Yang kedua, kebanyakan networker ini melakukan perkara kesalahan yang kedua, iaitu menceritakan hal yang salah kepada orang yang betul. Dua hal. Ya, bercerita hal yang betul, yang salah kepada orang yang betul. Kita sudah berjumpa orang yang betul. Dia ni sudah ada pengalaman. Dia sudah mendapat kejayaan dulu-dulunya. Dia sudah ada pengalaman tentang dunia networking. Tetapi kita bercerita itu salah, tuan-tuan. Apa yang salah? Maksudnya di sini, kesalahan kita bercerita apa yang kita tahu. Bukan bercerita apa yang dia hendak tahu. Nampak? Maksudnya kita stereotip. Kita bercerita semuanya sama. Jumpa orang macam ni, start VSS. Bermula daripada company apa semua. Oh, itu salah. Itu salah. Kalau orang bercerita kepada saya, pertanyaan, kalau contohlah, orang datang kepada saya kata, okey, apa lebihnya Voltaire? Apa lebihnya Voltaire? Jadi, kalau pertanyaan seperti itu, bapa-bapa ya, ini saya tahu ramai ni orang yang dapat maklumat macam ni. Kalau dia kata, apa lebihnya Voltaire berbanding dengan perusahaan-perusahaan yang lain? Apa agak-agak yang anda nak jawab? Ini kena masuk training ni Pak Malan. Apa nak jawab? Kebanyakan kita buka saja buku, kalau di Malaysia, buku biru itu, startlah cerita company ini dimiliki oleh ini, pasaran ada ini, bangunan ada ini. Itu yang sebenarnya salah, tuan-tuan. Anda tidak boleh berfikir. Maksudnya kita harus berfikir, apa lebihnya Voltaire dengan perusahaan-perusahaan lain, di mana key point dia sebenarnya di situ. Persoalan itu. Ini leader. Dia leader daripada company lain, tapi kita bercerita, tapi kalau bercerita kita buat BSS kepada dia akan boring, maka dia akan tolak. Dia kata, wah, tidak ada keistimewaan dalam Voltaire. Maksudnya kita mencerita hal yang salah kepada orang yang betul. Kalau dia bertanya, apa lebihnya Voltaire berbanding dengan perusahaan-perusahaan lain, sepatutnya anda terus cerita tentang RP. Biar dia tidak tahu lagi marketing apa, tapi kita menceritakan RP itulah membedakan kita, membedakan Voltaire dengan perusahaan-perusahaan lain. Makanya kita kena expert, kita kena mahir, bapa-bapa ibu-ibu, tentang bercerita tentang RP itu. Bagaimana live kita, yang mana kita kalau dalam perusahaan lain, contohnya networking lain, kita tetap menggunakan commission ataupun di sana dipanggil bonus. Bicara kelebihan Voltaire seperti RP. Terima kasih Pak Bala. Pak Bala menjadi juru bahasa saya. Jadi bapak-bapak ibu-ibu, RP itu dah key point Voltaire, kekuatan Voltaire adalah RP. Di mana kejayaan besar kebanyakan yang melakukan bisnes Voltaire ini di Malaysia terutamanya, di mana-mana sajalah, siapa yang buat sajalah, adalah pemburuan RP itu. Di sini Pak Edia, saya menggunakan istilah buru. Dia bukan pemburuan ini, dia bukan satu
Bukan satu benda main-main bapa-bapa ibu-ibu. Dia buru tu dengan penuh kefahaman, penuh desire, penuh kehendak. Dan mesti tahu cara. Penuh desire, penuh kehendak, tapi tak tahu cara pun lingkup juga. Kan? Dia jahanam juga. Okay. So, ingat dua perkara. Pertama, kita menceritakan hal yang salah, hal yang betul kepada orang yang salah. Yang kedua, kebanyakan kesilapan-kesilapan kita ataupun pemburu-pemburu, pejuang-pejuang Voltaire ini menceritakan hal yang salah kepada orang yang betul. Jadi, anda balik fikir-fikirkanlah. Sebab kalau saya nak mengulas yang ini, Pak Edi, dia satu topik yang sangat panjang. Dia berbagai-bagai lagi. Contoh dia, kita berjumpa dengan orang bilang, wah, kenapa satu pakej ini 2.310.000? Wah, mahal. Setiap perkataan daripada customer atau siapa saja ya, bapa-bapa ibu, kita mesti menilai apa di sebaliknya itu. Apa di sebaliknya itu? Di sebalik kata-katanya itu. Banyak kita berjumpa. Ini saya ada satu buat training, dia panggil menjawab soalan-soalan bodoh. Dia panggil menjawab soalan-soalan bodoh. Jadi banyaklah ya. Mahal, nanti saya tanya isteri saya tanya suami saya tanya anak saya. Itu bagaimana kita, itu satu sesi lain lah. Jadi di sini saya cuma nak beritahu di dalam Voltaire sesiapa saja bisa mengambil RP itu. RP ini bukan untuk sesiapa bapa-bapa ibu-ibu. Syarat yang pertama untuk mendapatkan RP ini, anda mestilah menjadi ejen Voltaire. Kemudian anda berfikir bagaimana cara mendapat RP itu. Maksudnya kita hanya mengambil satu perkara daripada 9 perkara, iaitu satu perkara hanya bahagian marketing. Marketing itulah kerja kita yang paling mudah, paling senang, tidak perlu mengeluarkan wang untuk bayar komisen kepada ejen. Nampak ibu-ibu ya? Jadi malam ini Bapak Ibu tulis apa yang saya kata ini dan fikir. Fikir dalam-dalam kefahaman. Kenapa saya buat Voltaire? Kenapa saya berada di dalam Voltaire? Apa yang sebenarnya kita mahu? Apa yang sebenarnya kefahaman yang kita ada? Ya, kefahaman kita ada tentang bisnes itu. Okey? Jadi itu beberapa perkara. Kalau kita tengok di sini terlalu ramai ejen yang tidak serius. Pertama sekali, dia tidak serius, ya. Satu, dia tak percaya, no belief. Dia tak berapa nak believe. Yang kedua tadi, kesalahan-kesalahan dia buat di dalam memasarkan produk, di dalam marketing produk. Yang ketiga, dia tidak serius. Apa perkara pun dia tidak ekstrim. Lagi tepat, dia tidak ekstrim. Bapa-bapa, ibu-ibu, Voltaire menawarkan RP ini kalau saya di Malaysia boleh dikatakan rancangan pensiun. Pak Edi, RP, rancangan pensiun. Ya, orang memerlukan tempoh lebih kurang 30 tahun, 40 tahun untuk pensiun, bekerja. Kita hanya mengambil masa paling lambat 5 tahun. Tapi kena melakukannya hari-hari. Mesti melakukan hari-hari. Mesti bertindak hari-hari. Dia tidak boleh meletakkan Voltaire itu satu barang sekunder, barang yang kedua, barang yang ketiga. Tetapi kebanyakan ejen-ejen kita, dia hanya melakukan rancangan pensiun. Rancangan pensiun. Okey, simpanan hari tua. Okey. Jadi dia hanya apa tuan-tuan? Dia hanya ada masa, wah nantilah saya, kalau itu masih lagi berada di jiwa bapa-bapa ibu-ibu, jauh lagi untuk nak dapat semua. Sebab rancangan pensiun ini, rancangan simpanan hari tua ini, Voltaire menawarkan kalau ringgit Malaysia, Pak Balan boleh tolong tukar ke dalam rupiah, ringgit Malaysia adalah 2,286,000. Berapa Pak Balan? 2,286,000. Itu pensiun. Bukan gaji hari-hari.
bukan gaji bulanan kita, pensiun. Ya, 8 miliar lebih. 8 miliar. Bayangkan, hanya kita memasarkan produk, hanya kita berfikir macam mana kita nak volumekan produk ini di bawah jaringan kita. Itu saja yang kena fikir Bapak-Bapak Ibu. Sebab pemikiran ini dia berbeza di antara setiap orang, tapi poinnya tetap sama. Berbeza, contoh melihat situasinya, melihat jaringannya itu siapa. Lebih kurang 8 miliar rancangan baja. 8 miliar ini ditawarkan oleh Bolten bukan untuk top 10, bukan untuk top 20, bukan untuk top 30 Bapak-Bapak Ibu-Ibu. Di Indonesia masih lagi dibuka top 10. Bukan. Anda menjadi ejen Bolten saja, maka anda berhak untuk memiliki 8 miliar itu. Buru tuan-tuan, saya masih lagi memburu. Buru RP itu. Ya, sebab inilah yang membedakan Bolten dengan mana-mana perusahaan lain. Enggak ada, Bu. Bapak-bapak, ibu-ibu, enggak ada yang memberi mobil secara gratis. Wah, memang best gila. Itu bahasa KL, Pak Bala. Best gila, bapak-bapak, ibu-ibu. Mobil Mercedes, kalau yang lainnya apa? Bentley, apa lagi? Mustang, secara gratis, bapak-bapak, ibu-ibu. Secara reward point. Kenapa harus kita main-main? Kenapa harus kita tidak menjadikan ini multi-business, multi-million business? So, kalau kita ada projek-projek yang besar, contohnya dalam bidang kontraktor dan sebagainya, kita ada perancangan satu. Kita ada meeting. Saya lihat kalau kawan saya ada dalam bidang kontraktor, contoh ya. Wah, meetingnya kadang-kadang 1 hari 2 kali meeting. Tapi kita untuk meeting perjumpaan sekarang ini sangat canggih kan? Dengan ada Zoom-nya, dengan ada perjumpaan offline-nya, menjadikan nantilah kalau ada kesempatan saya datang ya. Wah. Tetapi berbicara tentang 8 miliar. Ini bertentangan dengan hukum karma. Hukum karma. Maksudnya otak dan jiwa dia tidak seiring, bapak-bapak, ibu-ibu. Jadi kita jangan macam itu ya. Yang ada lebih kurang 200 orang ni, jangan macam itu. Biar otak dan pemikiran kita seiring untuk mewujudkan satu desire, satu semangat yang jitu. Semangat yang jitu untuk memburu RP itu.